Pini laso achatai along kopi apotsi nangcheklang ma, lake jasemet neli Sar Laichan Engleng neliphan nangchetongji alang pen ne chingkiji ning hangpik pu alangli kar-i pen ajok alangliphan kar-i kepepleng nangji ke ne ta inutlo. Athe ke kopilo ma, alang alongsi vangvedet le put alangli neliphan nangchetongji kar-i kepleng pedetpo. Lasi ke-ongdung APHLC arat, BJP arat atum neliphan pu amonit ma, pu amonit ma pu a-system nangnanglo. Non labangso achatai along nangtheklong an ke. Lasi jasemet abang ke neli lahenlo, alangli pen, alang along mass joining aphan neli kevang ta kali. Ako alangli ta BJP angdunvek nangji pule nangkipuji aphan neliphan nanghang kali. Just nelitum social media along kachelong apot alang ta ning kangsam do. Ako alangli kethan alam anta neli ta arjulonglo, chinilo. Pusi alangli labangso party akam keklem lapen khei aphan chinghonpik pu chini. Asi angtong pen neli chinisi nanghumri vanglo. Jongsi vangvedet pulote neli ta alangtum alam pate peklo, isi ke Karbi hiya lat ta kalanglo. Lapen anparta pilo ma, alanglitum along vangvedet pu ta alangliphan ta man kepidet thelo. Lasi itum Karbi hiya le man chepipe le pute abang ke pipelo. Laso kamatha dam thedung pensi neli alang nanghumrilo. Lapen itum kadokave chingki chethan-et aphi non abang ke neli hem pen nangchepanong lor labangso Karbi, ili Karbi aron aman apeng kachepi aman kethenei apu pen alangliphansi charcho kangpo pusi neli kadokave achatai aphan petang. Sar, kardom, kardom, kardom. Samson Tara. Ajo neli dak aphrangsi alangliphan akardom si pilo, neli dak la dak ma kethan la hangsong background do. Chair along pot ajo. Aphrangsi alangliphan neli Terang Sangho aphan abang ke pini chetong lake itum Theklong alanglitum ta social media along, lasi alangliphan sitame dak than nangpale thek apot alangliphan ta neli ahin pen Karbi Anglong pen karcho pidunlo. Lasi apre kali lake mane itum angbong kachibhong puta kali, itum angbong kachingchek puta kali, itum angbong kopine kechokche puta kali. Sitame isi abang ke itum mane ilitum akhei hiyan, ilitum akhei hiyan ke kachisorsar kachipuruntot pen anparte itum akhei hiyan abang ke kachinghon pen le cheng nang, mane kachethan siroi pen le cheng nang, chimum nang lapen iphrang kevangji aphan abang ke kadokave sita mesen ajakong le itum pinchong nang, pu laso aphan chot, iklei te iklei, Karbi te Karbi, pu jo laso aphansi itum klem nang pu aphansi alangli pen chetonglo, lasi alangliphan ta chorolo, lapen nelitum thangta kachingki pu patep ulongle sitame tebokhet kachingki long abang lahenlo, ilitum Karbi hiyan apot, Karbi hiyan ke khei longri apharman ke ning isi chipipon nangkok pu laso aphansi alangliphan tame kachetong. Cholo. Ahokpet ke lahenlo, monit atum ke kamatha asap o. Ingho dolo mama memen ningje plut plut ke chokchedetji apot. Neli along amat ta nangchirudun jong chirun hai abang ta do, ahok si chethan support APHLC arat ta. Lapen hadak pen halatum aphan ta ne lapuson lapuson si kedamji abang chethan kangkadet apot. Bang aphan ning epo ning epaduk ke chokchedetji apot. Lahai ajai mek ke mo aphi ladak ke mo ke nangkeklangji apor si nangtum kadokave rat atum BJP arat lapen APHLC arat do-an a-Karbi arat ta nangchinipo. Athe lake neli pini ajai mek abang ke lake nangkachesurrender pu ta kali, Jarjira sar pen itum ning chingsam angbong si nelitum chetong longlo. Lapusi pini ke pu-an le ilitum chekak lonang. Thank you.